cov kwv tij Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv tham tawm nyob rau hauv channel TV 27 ntawm lub nroog Fresno, xeev California tuaj mus thoob plaws rau qhov txhia qhov chaw mus rau sab teb chaws Asia tib si na. Yog hnub no kuv yuav los mus tham update lossis yog txhab lus me ntsis ntxiv txog ntawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas raug ntes xa mus rau hauv teb chaws Los Tsuas. Thawj thawj qhov no ces kuv tham txog mab thiab nws tsev neeg na. Tam sim no ces mab raug ntes xa mus nyob tim Vias Cas li no lawm no ces nqe thib ib no mas nws tus txiv thiab cov me nyuam na lawv los mus set up tau ib qho GoFundMe, lawv los mus cab tab tau ib tug npas xis ham lais daij phwj nrhiav nyiaj los pab rau cov me tub me nyuam uas niaj hnub no mab mus lawm lawv tseem yau yau es lawv txom txom nyem na. Ces yog li ntawd no ces leej twg muaj lub siab dawb ntawd los ho mus rau lawv qhov GoFundMe. Hnub no qhov xov xwm kuv tham no ces nws tawm nyob rau hauv Google, nws tawm nyob rau hauv Milwaukee Journal tib yam nkaus na, tawm thoob plaws nyob Amelikas teb no, hais tias nws tsev neeg tau los mus ua ib tug npas xis GoFundMe lawm. Leej twg hlub tshua txog nws ntawd los ho mus pab donate, donation na, es xa me ntsis nyiaj pub rau nws tsev neeg thiab. Es yog hais tias tsev neeg ho muaj nyiaj no los tej zaum lawv kuj yuav tiv tauj mus rau cov hoob kas tha nais qhuas es nrhiav kev pab thiab ntawd na. Qhov thib ib mam li ntawd, es kuv tham rau nej li no. Qhov thib ob mas hais txog ntawm lwm leej lwm tus raug ntes no ces qhia nej os, cov Nplog nyob San Diego, nyob Los Angeles no los lawv kuj raug ntes, kuj raug muab xa mus tso tid tib si lawm. Kuv kuj tau nrog ob peb yig Nplog sib txuas lus mus los, ces yeej tau lais ngas meej meej hais tias lawv yeej raug mus tid coob lawm. Tsis tas li ntawd xwb, raws li ib tug kwv tij Hmoob nyob hauv Los Tsuas teb hu tuaj rau kuv, nws kuj tau mus txheeb nrad, ces nws kuj pom hais tias tsis yog mab thiab tsis yog ib tug kwv tij Hmoob Yaj xwb, nws yuav tshaj qhov ntawd lawm, tab sis nws paub tsis tau npe, nws tsuas paub hais tias nws muaj tshaj xwb ntawd na. Qhov txuas ntxiv mus, hnub no nej twb hnov hais tias peb muaj ib tug kwv tij Hmoob Hawj kuj raug lawv ntes thiab lawv yuav muab xa lawv qab lawm tid tib yam nkaus ntawd na. Qhov kawg nkaus no kuv yuav tham luv luv rau Facebook ces peb tham tsis tau ntev ces kuv yuav muab tham luv luv na. Qhov kawg nkaus no yog qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv xav muab qhia rau nej hais tias hnub no na, tau muaj ib lub koom haum tha nais qhuas Hmoob nyob hauv teb chaws Los Tsuas tau sau ntawv tuaj rau kuv thiab xa moo tuaj txog rau kuv ntawm no lawm, hais tias lawv npaj siab lawm, lawv yuav los mus tib tam saib xyuas txog tej teeb meem no thiab yog ua tau lawv tseem yuav mus pab tso peb tus niam tsev Mab Vaj no los nrog lawv nyob raws kwv tij neej tsa Hmoob zej zog ntawd na. Es qhov no yog ib qho good news kawg nkaus li. Es kuv yuav tsis tau muab lub koom haum tha nais qhuas no lub npe coj los mus tshaj rau hauv no thiab tus laub yawg Hmoob no coj los tshaj rau hauv no na. Kuv yuav tsis tau muab coj los tham rau hauv no, coom kuaj nws a nub nyaj thiab nws pom zoo no ces kuv li mam muab coj los tham. Tab sis hnub no lub koom haum tha nais qhuas Hmoob no yeej tau tiv tauj tuaj rau kuv thiab sau ntawv tuaj rau kuv lawm hais tias lawv yuav xyuas qhov no thiab lawv yuav nrhiav kev mus pab ntawd na. Es sawv cev ntawm peb tsoom Hmoob Amelikas thiab Hmoob thoob plaws rau sab hnub poob no no ces kuv xav hais tias nej yuav xav li kuv xav thiab. Peb ua tsaug ntau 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 rau ib tag nrho peb tsoom niam tsev txiv tsev, tub ntxhais hluas Hmoob Nplog uas muaj peev xwm nyob rau sab tid, kwv tij neej tsa Hmoob Nplog uas lawv nrhiav txoj kev los mus pab peb cov niam tsev txiv tsev nyob rau nram Vias Cas na, qhov thib ib na. Qhov thib ob no ua tsaug rau cov tub txawj tub ntse thiab koom haum tha nais qhuas Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas uas nej tseem sau ntawv tuaj ncaj nraim rau kuv kiag na. Es kuv yog xib fwb Tham Yaj os. Es qhov no ua tsaug rau nej sawv daws. Es kuv tau txais nej lub moo lawm, kuv ntseeg hais tias kuv tshaj thiab kuv tham hauv no, tej zaum peb tsoom Hmoob Amelikas no lawv yuav zoo siab thiab lawv yuav ua tsaug rau peb Hmoob cov koom haum tha nais qhuas nyob rau hauv na. Es nej cov ho mloog kuv tham no, leej twg ho xav paub hais tias lub koom haum tha nais qhuas ntawd yog leej twg thiab hu li cas, xov tooj li cas no los nej tiv tauj tuaj rau kuv, kuv pheej nyas nyas yuav muab lawv xov tooj rau nej na. Es lawv twb sau ntawv tuaj rau kuv hais tias lawv yuav nrhiav kev pab rau Mab Yaj tib yam nkaus ntawd na. Es ua tsaug na.